Balikin nih hari. Ah, habis deh gua. Astagfirullahaladzim. Lu kapan dateng ya, ngagetin gua aja. Ya makanya lo pelangak pelongo pelangak pelongo habis baling jemuran lo. Gua lagi bingung nih. Kenapa bingung lo? Adik gua belum balik ini hari. Nih, lo bayangin ya. Kemarin main dari mulai waya titet sampai waya dur belum balik. Nih gini hari nih, kayak gitu juga belum balik juga. Kan gua pusing jadinya ah. Is, yang sabar lah lo sebagai kakaknya yang sabar. Sabar, sabar. Lebar gua lama-lama. Kagak bisa lah. Ntar nih babe gua pulang, anaknya kagak ada satu. Habis gua nih, aduh. Gue yakin nih, adek lo main di empang sebelah. Serius lu? Iya, empang sebelah yang katanya angker. Serius angker? Serius ke tanah kampung sebelah. Aduh. Ah, Bang Poncang Cingnya Babe, ketemu lagi nama saya, Bang Aden Betawi Tulen. Lihat nggak tuh? Tuh, adegan yang barusan. Si Abang nih lagi bingung. Adenya main dari pagi sampai sore belum pulang. Nah, itu ada kata-kata yang namanya waya titet ame waya dur. Nah, Abang Po, Cingnya Babe, saya yakin nih ada yang udah tahu, ame ada yang belum. Yang udah tahu ya alhamdulillah, yang belum tahu nih Bang Aden kasih tahu. Kalau yang namanya waya titet tuh pagi banget, habis beduk subuh dah emeng-emeng di jalan. Nah, waya dur nih udah menggerib baru pulang. Nah kan bikin bingung orang semua. Makanya buat adik-adik nih yang masih sekolah, kalau main ingat kudu tahu waktu. Kalau yang namanya udah sore kudu pulang. Ingat ada waktu ngaji ntar. Tuh pesen Bang Aden, jangan sampai dilupa ya. Ingat tuh, lampu redup di malam Jumat, belajar silat lagi diuji. Kalau hidup pengen selamat, jangan tinggal sholat ame ngaji. Pakai, jangan kaget. Udah, lain waktu ketemu lagi ame Bang Aden dah. Ya, Bang Aden pamit dulu dah nih. Assalamualaikum. Is, Aduh, lu ngagetin mulu dari tadi. Masuk ya. Makannya apa? Adik gua gimana nih? Ntar kalau udah makan, kalau belum pulang juga gue bantuin dah. Makan mulu. Apa? Ya udah ya. Ayo masuk. Aduh. Lah.